Sili, se ngā foi la e talanoa le mea e te sala tupe ai, ia a fai atu le give me some money. I lalo o le Tulafono Faiga Palota 2019, e sala tupe i le $2,000 pe a e le lesitala. O lau palota, o lou leo. E fiafia e toe faatalofa atu i le faafofoga maimoa o le tatou atunuu i lenei foi vaega o le taeao. Ia, malo le soifua manuia, malo le usu, galuega ma tiute tau amata o lenei foi aso Tofi. Ia, silasila mai o lea foi ua matou faatasi atu ma sui, ia, mai le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, ia, le tatou polokalame tulituliloa i lea vaiaso ma lea vaiaso o oe ma lau palota. Lea ua seei, ia, le Afioga i le Komesina Lagolago, ia, po o le faauluuluga foi o vaega o lo o tapenaina le faiga palota a lo tatou atunuu, le Afioga ia Patea Willie Sio, ia, aemaise foi o le Afioga ia Seumanutafa Lima Vaepule, ia, o le sooupu lea, ia, a le tatou Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, ia, aua foi le faamalamalamaina, ia, o nisi o vaega e ao ona silafia le tatou atunuu, ia, pei ona le o toe po se lilo. Tatou faamoemoe ua loloma nei, ia, le pei ona i ai le tatou polokalame o Oe ma lau Palota. Faatalofa atu i lau Afioga i le Komesina Lagolago, faatalofa atu foi i lau Afioga Seu lenei taeao, malo le soifua manuia. Malo lava le soifua manuia, soifua laulelei i le alofa ma le agalelei o le Atua. Sopo mai lou soifua, ia ae a foi so ma malosi ma le Afioga i le Komesina Lagolago nei, ia aua lava foi ia feau ma galuega o lo o faapea ona afeagai ai. Faatalofa foi i le paia maualuga o si o tatou atunuu faafofoga ma maimoa mai. Ia o le a lava le auaunaga ia a le tatou fale faasalalau nei o e maua mai ai le tatou polokalame i lenei taeao o oe ma lau palota, ia e fiafia lava e avea foi le faatauvaa, avea ma fofoga momoli atu po o le faatalofa oo atu le Afioga i le Komesina, le Afioga ia Toleafoa Tuiafelolo, ia aemaise foi o le Komesina Lagolago nei o lea ua ma savalivali mai, ia e avatu le au faatalofa i le tatou atunuu. Malo le onosai, malo foi le galulue. Ia faafetai o lea ua tatou feiloai fiafia i lenei taeao ma le faaopoopoga o le tatou polokalame o lenei vaiaso. Ia o lea e maua lava le malosi i le Afioga i le Komesina Lagolago. Ia e a foi ma si ou fasi malosi e fai ai galuega i lenei taimi, e le toe tau faailo i le faafofoga ma le maimoa a le atunuu le tulaga o lo o i ai le galuega a le Ofisa. Malo le soifua, Filipepe. Malo le soifua manuia. Ia, ou te manatu lea o le a amata atu ia le Afioga i le Komesina Lagolago ia Patea, ia, i lana pitolaau, ae pei o lea e tau tulituliloa mai lava le mamalu o le tatou atunuu. Se taimi ona tatou oo atu lea po o le a se tala i le tulaga o le resitala. Ae faamolemole lau Afioga Patea, ia, se e saunoa i tulaga pei ona i ai le tapenaga, ia, o le tatou faamoemoe lea ua silafia e le tatou atunuu. Ia, faafetai lau susuga i le mo le tatou taitaia le tatou polokalame i lenei taeao mo le faafesili. Ia, mo le silafia e le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, faatalofa atu foi i lenei taeao i tou i le mamalu o le tatou atunuu o faapea ona faafofoga mai i lenei taeao. O le tulaga lava ia i le faagasologa o galuega a le Komisi Ofisa o Faiga Palota, pei ona silafia, o lena ua tuuina atu i upega tafailagi ia le poloaiga foi, po o le tusi foi lea o le faasalalauga e poloaia ai e le Ao o le Malo o Samoa ia le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota ina ia faatino loa tapenaga o le tatou faiga palota lea o lo o loma atu nei. Ia, ua faapena foi ona tuu atu foi i luga i upega tafailagi aemaise foi ia tatou social media foi ia le tatou timetable foi mo le nofo silafia e le atunuu i le afua mai le vaega lea i le faaiuga mai le Faamasinoga Maualuga. Pei ona le, mo le silafia sa tapa ai e le Komisi, le Komesina ma le Ofisa ia se faaiuga mai le mai le Faamasinoga Maualuga ina ia faamanino mai i taiala o aso e tapena ai ia se faiga palota. Ia, lea la ua i ai ia le tatou tapenaga. Mo le silafia sa tuuina mai pe sa taulimaina foi e le Komesina i le aso Lua ia le faasalalauga po o le writ mai le Ao o le Malo e tapena ai loa le faiga palota. O le aso ananafi sa tuuina atu ai loa ia le faasalalauga po o le faasilasilaga aloaia mai le Komesina e faalauiloa ai loa ia taimi o le aso o le faiga palota, o le palota muamua, ia, aemaise foi pei ona le mamalu o le atunuu mo le silafia, o lena ua faamanino atu foi le tatou timetable lea ia aso e tapuni aloaia ai le tatou lola palota mo le tapunia lea o le faatinoina uma lava o tatou resitala o lo o faapea ona faagasolo i le taimi nei i le fuafua i le aso 4 o Iulai. E tapunia loa ia tatou resitala, ia ona tatou faagasolo atu loa laia i le faauluina o sui tauva. Ia ua tapena ai foi le ofisa i galuega uma ma tulaga uma e tatau ona tapena i ai e ao foi i sui faaolioli foi ona taimi nei ua tatala le ave i tua o tatou tusi talosaga po o tatou applications aua foi ia latou tapenaga. Ia e tulaga o le fuafuaga a tapunia loa le faauluina o sui tauva, ia ona tatou oo atu loa laia i le tulaga foi lea o e faagaoioi foi le tapenaga o le au fai palota a le mamalu o le atunuu o lo o faapea ona talosaga mai e fia avea i latou ma tagata fai palota. Ia e tele foi le galuega e tatau ona faatino i le vaega lea ina ia manino malamalama ia le aufaigaluega foi a le Malo, ia aemaise foi ia le mamalu lautele o le atunuu ua ofo mai lo latou fesoasoani e fia tautua i lenei galuega tele. E taua le tapena e matou foi o aoaoga ina ia sao ma faamaoni faatinoga galuega. Aua foi la lea e le mafai ona o i tua le ofisa, a o i latou ia o le a fai ma sui o le Komesina aemaise foi le ofisa e faatinoina le tatou process, le faatinoina le galuega i faatinoga o le faiga palota. Ia, o vaega uma na o lo o i ai tatou tapenaga. Ia, ona tatou e i ai le fuafuaga e tapunia loa ia tatou resitala, ona tatala loa foi le avanoa e talosaga mai ai i latou e agavaa i le palota muamua. O le isi vaega lena e tatau ona mo le silafia e le mamalu o si o tatou atunuu, e tapunia loa tatou resitala, ia ona faatoa tatala loa lea o le avanoa. O le mafuaaga o le tulaga lea, e le mafai ona o lua le vaega lea, ne i te i ua i ai se foi lea feteenai ai foi le atunuu po o le a lea resitala o le a le ua o lua ae so ina ia manino ai foi, e talosaga mai loa la i latou e agavaa, i latou ia ua 65 tausaga soifua agai i luga, ia aemaise foi i latou ma ua i ai aafiaga tumau o le soifua, ia o i latou foi e faigaluega essential services foi lea i aso, le aso o le faiga palota, ia o le avanoa la lea e talosaga mai ai e faatino muamua ai lana palota i le aso 27 o Aokuso. A silasila foi i le tatou timetable lena ua i luga o le upega tafailagi, o le aso 27 le palota muamua, ia ae aso 29 ai loa o Aokuso le tatou palota tele. So o le faagasologa lava lena o tatou galuega faatino a le ofisa. Ma o le silafia foi, e faatulagaina taimi, i le faatulafonoina foi taimi o lo o faagasolo ai le faatinoga o le galuega, ia po o le kalena foi a le Komesina aemaise foi le ofisa. Ia o se vaega lena e mafai ona faailo atu i lenei taimi. Lau susuga. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Komesina Lagolago. Faamolemole lava o le i see mai le Afioga ia Seu. O lea na e saunoa ia le pre-polling po o le palota muamua a, e le aofia ai essential services. Ia, e lea la e aofia ai ma matou. Ia, sao lelei, ae o le tulaga lena, e manaomia le avatu, le, ia vave ona faamatuu atu le lisi foi lea o le aufaigaluega lea o le a fuafua e galulue i le aso tonu lava o le aso 29. So, ina ia mafai ona talosaga atu ai loa e fia palota i le aso Lulu. Okay. Faataitaiga la o le matou ofisa aua e matou te galulue a, e mafai la ona tasi lava le matou lisi e avatu. Ioe, ia ona faatumu aua e tatau lava ona faasaini tatou application forms, ae ina ia e avatu le lisi lena e faamaonia ai, e sao, aua e i ai le tulaga foi lea le tina na e silafia e te le faigaluega i le aso lea o le aso, a o lea o le a taumafai lava, so o le tulaga lena e tapa ai le lisi lea, ina ia faamaonia ai e sao o oe le la te faigaluega i le aso 29. Malo, faafetai lau Afioga. Ia, Seu, lau faaopoopo le saunoaga a le Afioga i le Komesina Lagolago. Ia, o le taua o lena ua folasia uma e le Afioga a Patea ia le tulaga o le faataotoga o galuega o lo o faapea ona galulue i ai le Ofisa, le Komisi o Faiga Palota, ia po o le tulaga foi lea o le kalena lea, ia po o le faataotoga lea o le auivi, lea la a galulue i ai i totonu ia o masina o lea o lo o faataoto mai ai ia le tatou tapenaga o le tatou faiga palota. Ia lea ua ia folasia tulaga uma lava ia, peitai ia e na ona faapipii atu la i le tulaga lea, tapenaga ia o lea e lomaloma mai. A o le taimi lava lenei ia, e pei o le galuega tele lava o lea o lo o ave i ai le malosiaga o le ofisa, ia, o le tulaga lea o le resitala. Ia, ne i faapea le ua ou faaaogaina le upu lea o le malosiaga ua alu atoa i ai i, pei foi la ona taua e le Afioga i le Komesina Lagolago, lea foi e tapena le latou ia vaega, i toagaogao ia o le vaega lea a Patea, ia, ae te vaai o i ai le galulue foi lea, ina ia mafai ona ausia uma ia faatulagaga o galuega lea na ia folasia i totonu o taimi nei ua tatou i ai, ia, ma le galuega resitala o lea e tofasao uma i ai ia le ofisa. Ae o le tulaga taua lava foi lena na ala ai ona ave le talosaga foi a le Komesina ma le ofisa nei, ina ia i ai ni nai aso faaopoopo foi lea lea na ia mafua ai ona tatalo i le Faamasinoga Maualuga. Ia, o le ofisa lava ia pei ona taua foi e le Afioga i le Komesina, e tapena lava ia i so o se taimi e fai ai le faiga palota, peitai, o tagata palota. O le ala lena na ala ai ona pei e ave le talosaga lea, ia ona o le tulaga foi lele o tagata palota, o lea e le o lava le numera e faatino ai ia le palota. Peitai o lea ua oo mai lenei taeao foi ia ma lenei foi vaiaso e pei lava ona i ai, lea ua nofoilo ma ua malamalama loa la le atunuu, lea ua aloaia, ua saunoa ia Patea, lea ua aumai ia le poloaiga a le Ao o le Malo, avatu foi le faasilasilaga aloaia mai le Komesina o Faiga Palota, ia o aso sao na, o taimi sao uma na, ia lea e tapena i ai ia le ofisa i le taimi nei mo le silafia e le tatou atunuu. Ae mai le taimi lea sa faataape ai le Palemene a Tafilipepe, ae pei o i ina na tau vaai ai e le ofisa le suiga o le omai o le atunuu e resitala foi lea, aua sa pau maualalo lava tatou pasene sa i ai i le taimi lena, ia ae le i faataapea le Palemene. Na ona faataape o le Palemene, ia tatou matauina lava foi le tulaga e pei ona i ai le omai o le atunuu e resitala. O la e lava e alu le galuega foi lea e agai i tua ia le ofisa. Ia oo mai loa i le vaiaso lea na tea nei, ia lea loa na aumai loa ma le faaiuga lea a le Faamasinoga, mai loa mai loa aso e faatino ai ia le palota. Ia o i ina loa la lea na iloa ai le siitai i luga foi lele o le gata o numera o i latou e resitala. Ia ae o le siitia foi i luga o pasene o lea e taumafai le ofisa e tulituliloa ina ia mafai ona maua ia se numera lelei, maua foi ni pasene lelei e faatino ai ia le tatou faiga palota e pei ona i ai. Ia pei o le tulaga lena lea e fesoasoani atu ai foi i le faasoa a le Afioga a Patea, ia ma le galuega o lo o faatino i le taimi lenei. Pei lava la ona silafia o le galuega lea ua faatino i le taimi lenei, o i lava i le ofisa i Mulinuu, masalo foi a outou pasi mai ua outou molimauina le tulaga ua i ai i lenei vaiaso. Ia, o i latou foi lea lea sa faatino le resitala online, ae omai la e pue le ata ma lolomi tamatamailima, pei o le galuega lena lea e faatino i le galuega resitala lava ia i Mulinuu. Ia aemaise lava auaunaga masani a le ofisa, e pei o le fia maua se update o le lola, ia o le fia print o le ID, galuega na lea e faatino i Mulinuu. Ia, a o i i le TATTE, i le potufono foi lea pito i lalo o le TATTE, i Sogi, ina lea ua avea ma le isi nofoaga ia e faatino ai ia le resitala. Ma le isi a tatou vaega o lo o faatino ai le galuega, o le Gym 1 i Tuanaimato. Ia pei o le isi lena vaega la e agai ane ai le la itu o Faleata, ia ma i latou e taulalata ane i o i le la itu, lea o lo o faatino ai le galuega. Sa amata i le aso Gafua o le vaiaso lenei le galuega lena, ma le faamoemoe, ia, o nofoaga ia na faatino ai le resitala, e tau lava i le aso e tapunia ai le lola. Ae o le vaiaso fou, mo le silafia foi la e lo tatou atunuu, aemaise lava la ia le motu tele i Salafai, o le vaiaso fou lea o le a fuafua o le a amatalia ai loa ona faatino galuega ia a le Komisi o Faiga Palota e tapuvae tasi la i le Fale Samoa o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai. atinae o nuu ma agafesootai i Salelologa. O i ina na e faatino ai ona e, ia, e le gata e tele le lotoa atu, e tele le fale. Ia, e pei o le tulaga lena lea ua mafai ai ona ave foi i ina. Faafetai foi i le Ofisa Sili ma le Pulega ma le Matagaluega foi, le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, ia, ona o le faamatuu mai o le latou nofoaga lea i Savaii i Salelologa. Ia, e o le a faapea ona tapu vaetasi ai i ina le tatou resitala. A o le a tapunia la le tatou ofisa foi lele i Salelologa i le taimi lenei, le i luga o le maketi. O le a tapunia la le ofisa, ae o lea la omai i, tusa o lea la ofisa i i le nofoaga lea ua ou taua. Ia, e tatala atu lava foi la e oo lava i le aso e tapunia ai ia le resitala pe tapunia ai le lola, le aso 4 lea o Iulai. Taimi faigaluega, ia, o lo o faatulaga mo Savaii lava ia, mo Savaii e pei ona i ai. Tusa ma taimi lea i ai i nei i Apia, o le aso Gafua i le aso Faraile, ia, e tatala le 9 i le taeao i le 8 i le po. Ia, o le aso Toonai, e tatala foi Savaii, ia, i le 9 i le taeao i le 4 la i le afiafi, i le tatou nofoaga fou lea ua ou taua atua, o i ina la faatino ai ia galuega mo Savaii i vaiaso nei o lo o totoe. Ia, e na ona taua lava o le 8 i le po, Tofili Pepe ma le faafofoga mai a le tatou atunuu, ia, e talu lava ona amata le tulaga lea e pei ona i ai. Lea foi ua ave i tua i nofoaga ia e pei ona i ai i le Tate ma le Timuani Tuanaimato. Ia, e le manava lava le aufaigaluega i le 8. E tele ina uma le resitala i le 10, ia o le 11 foi lea. Ona o le agai atu lava o le mamalu o le atunuu e faatino i le latou resitala. Ia, o le tulaga lena e pei ona i ai, ia le taumafai foi e faamalamalama atu nisi o vaega, ia o lea ua avatu le ata atoa lava, ia o galuega lea la galulue ai le ofisa taimi lenei, seia oo lava ia i le tatou faiga palota, aemaise la Tafili Pepe o le afioga a Patia ma lana vaega, pei o lea e mamafa i ai ia le, ia aua o latou lea e tapenaina le palota ma faatinoina le palota, lea e taua foi latou ia e vala e talosaga e fia avea ma tagata fai palota ma galulue, ia ona o le tulaga lava e pei ona masani ai i tausaga e faia tatou palota e i ai lava ia le tulaga lea, ia o le valaaulia foi lele po o le talosaga e tatala atu ai le mamalu o le tatou atunuu ma e faigaluega i Matagaluega a le Malo, ona e toagaogao foi le aufaigaluega e le gata ia Patia ma lana ia vaega, ia a o le ofisa lava e pei lava ona i ai. Ia o le a o le tulaga lata mai lava ia e pei ona i ai foi le tatou resitala ua mafai ona faamauina i le taeao nei, ia masalo o le galuega lea talu mai anapo ona o le faamaumauga lea na aumai nei i le taeao, ua 73,349. Le aofaiga lena o le mamalu o le atunuu ua mafai ona resitala, ia i le tulaga o lo o i ai tatou lola, 73,349. Ia a faapasene loa la ua 62.6%. Ia pei o le tulaga lena lea ua faailoa atu mo le silafia e le tatou atunuu. Ae taua foi la mo le silafia e le tagata o lea e maimoa mai ae le i resitala. Ia o lona uiga e te le o i totonu o nei numera e tele ua tau atu ma nei pasene ua tau atu. O le Lona uiga e le mafai ona i ai sona leo. Leai sona leo. A o maua le avanoa lenei, ia o le tuualalo lava ia a le Komisi o Faiga Palota, agai mai e faatino lau resitala i nofoaga ia ua faailoa atu. Ae ne i pau ia te au, o le e toe tolu lava itumalo o la e totoe o Savaii i le galuega foi lea e faataamilo ai. Ia o lea foi ua faailoa mai e faaauau pea lava la ona faamaea ia le agai atu o le ofisa e faamaea mai itumalo ia e tolu toe o se vaega o Palauli, Palauli 2, Satupaitea, ia ma Palauli 3 lea e totoe i le vaiaso lea. E tatala la le ofisa i le Fale Samoa lea o Tina ma Tamaitai i Salelologa, ae o isi a matou timi e faamaea mai ia Savaii ona uma ai loa le taamilosaga lona lua lea sa faagasolo, ne i mea ane ia fesili Satupaitea ma Palauli, ae la faafefea ona faaselemutu ai matou o lea e le i oo mai le galuega. Ia o lena ua faamanino atu le vaega lea ma le faaaloalo. Malo faafetai saunoa. Ia, ua tele lava ina manino ia le tulaga foi i le tapenaina ma le faatinoina o le resitala, ia, lea pei ona saunoa ai le afioga ia Semon Tafa, ia, i lenei vaega o le taeao. Toe see atu lava faamolemole i le i lau afioga i le Komesina Lagolago, ia, tulaga foi lea i aoaoga, pei ona e taua muamua aoaoga a le aufaipalota po o mamalu o le atunuu lea e ofo atu le latou soifua foi, ia, i le taimi tonu lea. O a tonu la taimi, ia, e i ai le vaega foi lena e tatau lava, e faatetaiga o au, e tatau lava ona ou i ai i le aoga lenei. E le mafai ona ou alu i tua e fai le palota ae ou te le i ai i le aoga lea. Faamolemole lau Afioga Patea. Ia, faafetai mo le faafesili, e ese le taua o le vaega lea. O le Aso Faraile nei, le vaiaso lenei, e tapunia ai loa le tatou poto, le tatou link foi lea sa tatala i tua e apply mai foi latou e fia avea ma tagata fai palota. O le taimi nei, ia ua sili atu, masalo ua 400 le aofai latou ua sili atu le aofai lea ua sili atu ai ma le numera sa faapea ona tausailia. Ia e taua, manaia tele le fuainumera lea. Ia e i ai foi ma i latou o le a faaleoleo foi lea i le taimi ne i te i ua i ai se faalavelave e tupu mai i le isi, a o la e i ai se vaega o le au reserve. E tapunia loa o le aso 21 o Iulai lea ua fuafua e amata ai le faatinoga o aoaoga i inei i Upolu. Ia, ua i ai foi latou talosaga mai i le motu tele i Salafai, o lea o le e maea loa foi ia aoaoga i inei i Upolu, ia ona sosoo atu ai foi lea i Salafai. Ia, ona e lua vaega, vaega muamua, ia o le faamalamalama ma faamanino ia taiala, Tulafono foi, ia aemaise foi o tiute ma matafaioi. Ia o le isi la vaega lona lua, tatou refresher, o le toe faamanino ma foi lea ia le faatinoga o galuega, ia aemaise foi o le vaevaeina loa ma allocate loa i latou nei e o le a tofia i fale palota ma nuu. Ma e taua, e oo loa i le taimi o tatou aoaoga e faataua lava le auai i tatou aoaoga nei, ona e a foi, o le e tatau ona matuai mautu ma malamalama ia i le aufaigaluega i lana galuega lea o le a faatino. Aua e sese loa se faatinoga, sese le vasega o le lola, sese le sasaena, sasaena foi lea o le pepa palota, tele ia o le aafiaga. Ia pe sese foi se aofai e te tusia i lalo o pepa palota o tagata, o le aofai o palota, ia e i ai lava le masalomia foi lea, aua o le tulaga lena i le tatou atunuu, e a foi, e matau. E so pei o le taua lena o le auai i aoaoga pe a faapea ae faafesootai atu le ofisa, ia ma tuuina atu foi imeli, i imeli ia ua uma ona tuuina mai i latou talosaga, e faailoa atu lava ia aso ma taimi e faatinoina ai tatou aoaoga. Pei o le tali atu lena i le faafesili i le Malo vaega lea. Faafetai saunoa i lau Afioga le Komesina Lagolago. Ua manino la le tulaga lea. Tusa pe na ou fai palota i le palota lea na uma atu, e tatau lava ona ou toe sau, ia e toe faamalamalama, aua o lea ua saunoa manino le Afioga i le Komesina Lagolago, e oo lava le faiga o le faasao foi lea, e fai lava le aoga i le tulaga lena, ia ma le faasino lelei i le tagata lea e agai mai e fai le palota. O lona uiga o le vaega lea, taua le silafia mo i latou lea ua already resitala mai, ia e fia ofo lo latou soifua pe volunteer foi, ia e galulue faatasi ma le Ofisa o le Komisi o le Faiga Palota, ia i le aso tonu lava o le tatou palota. Faamolemole lava lau Afioga Seu, afai e uma le aso 4 o Iulai, ae ou te le i resitala, o le a le tulaga o le a oo ia te au? Malo, faafetai. Ia, o le tulaga lava ia, lea lava e tapisa pea e le ofisa po o le Komisi o Faiga Palota le faanaunaug foi lele ina ia omai e resitala, leaga e i ai foi ia aulape latou ia, ia o le Tulafono lea e pei ona faataoto i le resitala o le faiga palota e pei ona i ai, e faataatitia foi lea i le tulaga lea, lea la ua aumai le tulaga lea o le resitala. A uma ia le aso 4 e le i resitala, ia o lea lava sa avatu ia le faalauiloa foi lele o le tagata e le resitala e faasala. Ia i ai tapenaga foi e pei ona i ai a le Komisi o Faiga Palota, ia i le tulaga foi o le a tilotilo loa i latou e le mafai ona resitala. Ia ae e i ai lava ia vala foi lele o le mafuaaga na ala ai ona le resitala i se mafuaaga tatau ma se mafuaaga ia e vaai atu le ofisa foi lea sa mafua ai ona le resitala i se tulaga talafeagai ma se tulaga tatau. Peitai, o le au faalogotata lava ia, ia e palasi i ai ia le tatou faasalaga e pei ona i ai. Lea e faailoa lava le sala tupe foi lea e 2000 le sala o le tagata, ia pe a le resitala. Ia, masalo foi o le isi vaega lena lea ua tele ina lolofi atu ai le toatele e resitala i nofoaga ia ua faatino ai le galuega. O la ua iloa i ai le sala. Ia, a ua leva foi lava ona iloa i ai le sala, ae le i ano tele i le taimi na alu atu ai ia le galuega i tua a le ofisa. Ia ae pei o lea faatoa manatu o le 2,000 e le o se tupe laitiiti. Ia ae lea ua agai mai e taumafai lava ia resitala, aua e faatino le resitala fai mai, ia lelei lava le omai e resitala ke ua faasala, ke ua faasala se isi. O lona uiga, o la e malamalama i ai le sala tupe e faasala ai. Ia ae pei ona taua, e tapuni loa le lola, ia o le isi vaega lena o le a agai i ai le ofisa lea e faataoto atu ia galuega ia e faatino e tapena ai le palota. Ia ae tilotilo lava foi ia i latou e le i resitala, ia e faatino pea i ai ia tulaga ia o le Tulafono. Malo, malo faafetai saunoa lau Afioga Seu. Ia, toe see atu faamolemole lau Afioga i le Komesina Lagolago tulaga foi ia i tatou fale palota, po ua tapena tatou fale palota, po ua i ai le taotoga foi, aua e pei o lau Afioga tonu lava ia le nafa ma le matafaioi lea. Faamolemole. Ia, faafetai. Taimi nei, o lea ua toe alu le taamilosaga lona tolu e toe faamautu ai loa ia tatou fale palota. E 431 ia le aofai o tatou fale palota. Mo le silafia o le tausaga lea na tea, sa amata ai le matou galuega lea o le o e saili ma faamautu ia tatou fale palota nei Upolu, ia aemaise foi o le motu tele i Salafai. Na faalua ona na malaga le ofisa, ona e i ai lava aiaiga sa taumafai e ina ia foi lea sa tapena i ai, ina ia faafaigofie le accessibility, aemaise foi nai tagata foi e i ai aafiaga tumau. Ia, pei o le tulaga lena sa vave ai ona tapena, ona e tele ia fale palota e manaomia. Ia, e momoli atu foi le faafetai, o le, ou te iloa i le i nai faafeagaiga i ekalesia eseese o le tatou atunuu, o le faamatuu mai po o le taliaina foi lea o talosaga, aua e pau ia o nofoaga talafeagai, e malupuipuia, e a foi, e faatinoina ai le tatou faiga palota. O lea la e faamaea i le vaiaso nei le toe le faamaoniaina ma confirm ai loa. E i ai le taimi faatulagaina e out ai le tatou notice, public notice, e faailoa ai loa ia tatou venues po o polling booths foi e agai ai le mamalu o le atunuu. E le gata i le palota muamua, ia, aemaise foi le palota tele. I o le i tulaga lea i le tulaga i le pe a tapunia tatou lola, e i ai le e lua vaiaso le faataatia e le ofisa. E uma loa ona tapuni le lola, ona fai loa le review a le ofisa. E maea loa le review ina ia atoatoa uma tatou lola palota, ona faatoa print ai loa laia e faatino ai le faiga palota. O le lua vaiaso lea, e i ai tulaga foi lea e toe faasaosao ai ia sipelaga o igoa, o aso fanau, ia ma toe faatulaga ai nuu foi ia ne i sese ia tulaga pena. Aemaise lava o le avanoa foi i tulaga a tatala loa sui tauva i le aso 7 o Iulai agai i le 12 o Iulai. E i ai ia le vaega Tulafono a faapea o oe le sui tauva, ia, o le aso lava e faaulu mai ai ia lau talosaga i le o oe o sui tauva, e talia loa e le Komesina lau talosaga, faitau loa le 7 aso lea e avatu ia oe, e mafai ai ona transfer ia lou toalua o lau fanau i le taimi lea. I le mea le lea la lea la tauva mai ai. O le taimi nei, e o matou fautuaina ia taitoalua ma fanau a sui tauva le faaolioli e resitala i le mea o lo o nofo ai ina ia pia ma i taimi nei. Seiloga lava ua faamaonia, ua talia pe accept foi e le Komesina ua mali ua ua faamalieina le Tulafono e avea ai o ia o se sui tauva, ona tuu loa lea o le avanoa e transfer ai ia lona toalua o lana fanau. Pau lava la Tulafono, pau lava ia tagata e agavaa e a foi, tuu ai le avanoa e resitala ai, pe transfer ai i le nuu lea o le a tauva mai ai. Lea la e mafua ai ona tau tele se taimi e fai ai le review a le ofisa, leaga e le o se mea foi lea e faatalaole pe faatopetope, ae uma ifoga e i ai le faafitauli e tulai mai ai i tua. O le vaega lena e tatau foi ona mo le nofo silafia e le mamalu o le atunuu le taua ia o le tulaga lea o le review. e seiloga ua atoatoa loa le tatou lola. Aua pei o le vaega lea e po o le a le lelei fea tapenaga uma, ae a faaletonu le tatou lola, ia o le lape lena o le faiga palota. So o le isi vaega lena e tatau foi ona faamanino ma faa mo le nofo silafia e sui faaolioli. E le mafai ona transfer ia ou uso ma ou tuafafine ma ou matua. E na o le toalua ma le sui tauva o lo o i ai le tatou Tulafono i le taimi nei. Ia, e toe faamanu o maua le taimi i le vaega lava lea i le faauluina o sui tauva. Taimi nei la ua tatala ia tatou le a foi, tuuina atu o tatou applications foi lea, ina ia vave ona tapena ai. Ae le i oo i le aso 7 lea o Iulai. O le la, o la ua i ai foi le tatou checklist o lisi uma ai lava vaega uma e tatau ona manaomia e tapena ai le sui tauva ina ia ona tuu foi lea o le avanoa e mafai ona susu atu ai foi le tagatagai le ofisa po ua atoa uma ia tatou pepa ia ma mea uma ia e manaomia, ae le i oo i le vaiaso lea e tala ai se, ina ia faafaigofie ai foi tatou galuega. Malo saunoa e pei o le vaega lea e saunoa i ai le Afioga i le Komesina Lagolago, ia, i le mamalu o sui tauva, a, pei e manaia le tapena o au pepa, ia ona e susu mai lea i le ofisa, se i faamolemole se i siaki, a, se i siaki mai po ua atoa ia lau, lau lisi lea o au mea ia e manaomia, ia, na ona oo lava la le aso 7 agai i le aso 12, ia laalaa mai loa ma lana faila foi lea, a, ia tauaao mai loa, ia, i le Afioga i le Komesina Lagolago nei ma le latou vaega, ia, ma resitala aloaia loa lou suafa, ia, i tulaga na e pei ona i ai. Ia manatua na o le toalua ma le fanau, ia, o le sui tauva, pei ona faamanino le Afioga i le Komesina Lagolago, ia, tulaga e i ai le tatou resitalaina o sui tauva. Ia, toe tasi lava lau faafesili faamolemole lava lua afioga. O le tulaga lea le online lea a tagata ia Samoa mai atunuu mamao. O afea e tapuni ai le online, ia, ae o le a foi se tulaga i le latou agai mai, aua e le na malaina foi nisi o faasea, ia, i luga o upega tafailagi faapea, ia, o tupe foi la la matou toe o atu ai e fai, ia, matou, tulou lava le mamalu o le ofisa, a, la matou toe o atu ai e pue matou ata ma fai ma lolomi a matou lima. Faamolemole, e mafai ona aumai se faamalamalamaga i le tulaga lea lau Afioga i le Komesina Lagolago? Ia, faafetai mo le faafesili, e ese le taua. O le taimi nei, o lo o tatala lava. Manatua le aso 4 o Iulai le tapunia ai le, ia le resitala. E i ai le fuafuaga foi lea, e le i oo i le aso 4 lea, ae e tatau ona tapunia le tatou resitala online lea i luma mai. Ae tuu ia, ia le aso Faraile lea, le aso 4, e ia faa-complete ai ia tatou le pueina o le ata, ia le faiga lea o tatou fingerprints. So, ou te masalo o le tulaga foi lea le a tapena ai foi, e tatau ona tapunia le tatou upega tafailagi lea mo le resitala online i luma mai ae le i oo i le aso 4. Aua foi la lea e te, e te talosaga atu, e te apply muamua, faatoa e alu atu ai lea mulimuli e faapue le ata ma fai fingerprints. E tatau foi ona mo le silafia, ia, ia foi lea, ia, a taimi lava e submit ai lau application, ia susu mai loa, aua toe faatali. O le taimi lenei, ua matou le, e i ai ia nai isi, le mamalu o le atunuu, na ona submit mai lava, susu mai loa i le taimi lena, e le o toe faatali i se isi matou message e alu atu, a, ma e matou te le o toe taofia foi. A susu mai lava le tagata, silasila, tilotilo atu le ofisa o lo o atoa uma ia documents, ia ona faatino loa, e le toe faatali seiloga toe alu atu se isi message mulimuli. O le vaega lena e tatau ona faamanino foi, ia ma nofo silafia ai le mamalu o le si o tatou atunuu. Pei o le, e i ai le vaega foi ua tilotilo ai foi le ofisa ma matauina ai foi. Ou te iloa se taimi ua tuuina mai se faasalalauga foi lea i luga o le o le, o le, o le upega tafailagi, i tulaga foi lea ua i ai ia, ia faafitauli foi lea tasi le tagata, ma, o le, ua matauina po o se, po o ni fanau o se sui tauva, lea ua taumafai e avatu uma le toatele o le, o le nuu e faaaoga mai le email lea e tasi. e a foi, e resitala uma mai ai online, e faasa le tulaga na, e aafia ai foi Tulafono. Manatua foi o le resitala e le tau, e le alu fua le isi. Afai lava e a foi, faafaigata ona faaaoga ia upega tafailagi, o lo o tele ia tatou avanoa o lo o ua tuu atu i le state o le team e agai i ai. A o nai latou lava ia e le mafai ona talia e le ofisa tulaga na. O lo ua pei ua matauina le vaega na. Ou te iloa foi la ua tapena ia se faasalalauga foi a le ofisa e faailoa ai i le tatou social media vaega na e tatau ona mo le nofo silafia. Malo, faafetai saunoa i lau Afioga i le Komesina Lagolago. Ia Seu? Ia, malo, faafetai. Lea ua manino lava le folasaga foi a le Afioga a Patia i le tulaga lea o le tatou resitala online e pei ona i ai. Ia, o lo o tatala lava i le taimi lenei, e le i faapea ua tapunia, lea sa faailoa atu nei e le Afioga a Patea, e le tapunia faatasi ma le taimi lea e tapuni ai le lola i le aso 4, ina o luma mai o le aso 4, ia e tapuni ai. A o le taimi lava lenei, ia o lea lava e tatala ia le avanoa e te resitala foi lea online mai ai. Pei o lea tau maua atu ia foi se tasi o tatou maimoa mai, ia e pei o le faamalamalamaga lena, e faafetai le maimoa mai. O le taua lea o le faafofoga ma maimoa mai po o le a lava le auaunaga o maua mai ai le tatou polokalame, ona e malamalama ai i le tulaga o lo o taumafai le ofisa nei e faamanino ma faamalamalama atu ma le tulaga lava la lea foi lea resitala online pei ona maua i lau faafesili. Ia, o le sa'i lena la e sa'i ai, faafefea foi na matou toe o atu a ua resitala online, o online uma mea uma, aua le toe, ia, ae o le tulaga lena, e ia te oe lava le faatatau, ia te oe le tofa ma le faautautaga e te filifili totoa ai, pe te fia resitala online. Ia, la vasa'i la i le tala a Tafilipepe. Manatua foi o lea sa i ai le teuteuga a le Ofisa o Komisi o Faiga Palota i le Tulafono o Faiga Palota, lea sa alu atu apili i le Palemene ua taape le Palemene, ae le i talanoaina ia le tulaga foi lele o le mafai ona resitala ma palota mai fafo. Aua o le Tulafono la i le taimi lenei, e mafai lava ona e sau i inei e faatino lau resitala, e alu e toe sau e te palota pe a o le aso o le palota. Ia, e pei o le tulaga la lena foi lea, lea ua e mafaufau oe lea i fafo o lo o maimoa mai. A afai nei ou te resitala atu online, ia lea ua tau mai e ono tapuni i luma mai o le aso 4. A o lea e le i pasia le lea Tulafono e mafai ona ou palota atu i inei. O lona uiga, le uiga o lau tala, fai la e oe le filifiliga tonu, le filifiliga sao. Aua e te resitala online fua pe a iloa e te le sau i inei e fai au fingerprint, ma e le sau i le palota, aua e pei o le tulaga lena. Ia e faasaoina na tupe i nisi o fuafuaga tatau e tatau ona ave i ai le tupe, aua pei sa tau tele le resitala online ona o le fuafuaga foi lele ma le manatu e fai le palota ua mafai ona palota sao mai fafo. Ia lea ua ou faamanino atu le tulaga lena, ia ua leai se na mea e tupu ia i le taimi lenei. Ia mafaufau lelei, filifili lelei. Ia o tatou lava ia i Samoa nei, pei o lea e tele lava le numera i latou e resitala, o tatou lava i Samoa nei, lea foi sa tilotilo atu i faamaumauga, sa i ai lava numera e resitala mai fafo, a o i latou ua atoatoa lelei ona faatino le resitala, ia le toalaiti ia. O lona uiga, ia, aumai pea ia matou lea i inei e faia le filifiliga, ae o le a mamafa i fua luga o le tatou, i luga o le link lea foi lele, ae taatia e faaavanoa i le isi vaega e manaomia le resitala mai. Pei o si fesoasoani atu lea Tafilipepe i le vaega lea. Malo, malo lava, faafetai lea ua manino. Lea foi ua manino le faafofoga mai a nai o tatou tagata ia lea o lo o fesiligia, lea o lo o maimoa mai luga o tatou polokalame i le Facebook. Ia, lena ua saunoa ma tofa atu, ia, le Afioga i le Komesina Lagolago, aemaise foi le Afioga ia Seumanutafa i le faamaninoga o le tulaga lena. Talu ne i toe i ai se isi vaega e te lua fia saunoa i ai, lau Afioga Patea ma Seu? Ia, leai faafetai, pau lava si vaega o le tulaga foi lea e toe avatu lava le faamamafa i le mamalu o le si o tatou atunuu, faaaoga lenei taimi e faatino ai le tatou resitala. Aua foi le mateletele i luga i le social media, ia ma tele ai foi tulaga foi lea, ia o i e iloa ai ia o oe o le Samoa moni, e te alofa i si ou atunuu, faatino ia lau aiatatau ina ia i ai sou leo e te resitala ina ia mafai ona e agavaa e te palota ai, faaali ai loa i ina ia lou sao ma lou manatu i le tatou faiga filifiliga. Pau lena o se vaega e toe faamamafa atu, toe faaopoopo atu ai foi. Leai, faafetai, o lea ua saunoa le Afioga i le Komesina Lagolago Ia o le faamanatu lava lena, vaiaso ia totoe o le tatou resitala, ia faamolemole ia faaaoga ia le avanoa lea ua tuuina atu, ia e agai mai e faatino le resitala, ma ia onosai. O le a fai atu le tala lea ona o lea sa agai atu le ofisa i tua. Finagalo le Afioga i le Komesina ma Komesina Lagolago nei ma le ofisa, faafaigofie, faataugofie, faafilemu i si o tatou atunuu le avanoa ia na o atu ai, ia ae le i mafai ona tali lelei e nisi o le tatou atunuu. I latou tonu lava lena lea ua tumutumu i le taimi lenei. Ia pau lava la lea o le tatalo a le ofisa, ia outou onosai la, leaga lea sa faafaigofie atu le galuega i le amataga i le agai atu o galuega, ia ua faafaigata lava e tatou, lava pea ia le onosai, ia o taumafai atu le ofisa e faatino ia le galuega. Ae faafetai mo le avanoa i lenei foi vaiaso, aemaise foi o le faafofoga mai o le tatou atunuu, ia o taumafai e faamanino, faamalamalama ia tulaga o lo o i ai ia le galuega ma le tatalo lava, ia fesoasoani mai le mana o le Atua e maua pea o le tou soifua laulelei, ae a le tapuaiga a si o tatou atunuu, ia ina ia maua pea le soifua o le Afioga o le Komesina Lagolago nei, ia ma le Afioga i le Komesina ma i matou uma, maua lo matou malosi e galulue ai e faatino ma tapena le tatou faiga palota, ina ia maua se faiga palota fiafia, se faiga palota toafilemu a lo tatou atunuu, pe a oo atu i le aso lea ua tofa, faatino ai le palota muamua, ia ma le palota tele e pei ona i ai. Manuia ou faiva Tafilipepe i lenei aso ma lenei foi vaiaso, aua le tautuaina o le tatou atunuu. Ia maua so ma malosi ma patea, faafetai. Malo faafetai saunoa. Ia, ua tofa ma saunoa foi ia le Afioga i le Komesina Lagolago, le Afioga ia Patea Willie Sio, ia aemaise foi o le Afioga Seumanutafa Lima Vaipule, ia o le sooupu a le tatou Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, ia e fai ma fofoga taumolimoli le Afioga i le Komesina, ia ma le mamalu o le tatou Ofisa, ia aua lava le faamalamalamaina o tulaga uma e pei ona folasia, ia e ao ona silafia le tatou atunuu. Manatua le tatou polokalame o oe ma lau palota, e lē mafai ona i ai lou sao, ona i ai lou leo, ia ma faaali foi lou finagalo i le tatou faiga filifiliga pe afai e te le resitala. Faafetai tele lava i lua afioga ma le tatou polokalame, ia agalelei foi le Alii i lua faiva ma tiute, ia aemaise o le faaoioi atu lava le tatou ofisa le mamalu e o le tatou atunuu, ia onosai ane e fai ia le resitala tulaga uma e pei ona i ai aso lea o lo o totoe, aua ne i maumau lau $2,000. Ia ona e leai lava tatou faia le tala masani foi lena, e leai lava se tasi o tatou e i luga atu o le Tulafono. Tatou uma lava e faamalumalu i ai le Tulafono, ia tatou tapena ia maua se faiga palota manuia ma le toafilemu i le agalelei o le Atua i le tatou atunuu. Manuia lua faiva lau Afioga i le Komesina Lagolago, aemaise lau Afioga i le Sooupu o le Ofisa, manuia le faafofoga mai o le tatou atunuu. Tofa soifua. E tāua oe. O lou tiute. Alofa i lou atunuu, Samoa. Ae naunau i lau taleni. E manumanu lou lumanai. Faataua, faataua le avanoa. Sau. Aua te faatali. Fai sau sao. Resitala ma palota. Resitala ma palota. Resitala ma palota. O loo i ou lima. O loo ia te oe. O oe. O lau aiatatau. O lau aiatatau e te sau ai oe i te resitala. Oi, oi. Lau ia kaunga, pe ke resitala me leai. A, sili. Se ngā foi la e kalangore me ke sala kupe ai. Ia a fai aku le, give me some man. I lalo o le Tulafono Faiga Palota 2019, e sala tupe i le $2,000 pe a e le resitala. O lau palota, o lou leo.